poème Jeu de la vie, écrit par Larbi Mahmoudi. L'enfance, c'est la joie et la légèreté de papillons. La jeunesse, âge de désir et force de tourbillon. L'âge avancé, c'est le départ des bien-aimés et conscience d'un temps passé qui ne revient jamais. Chaque jour est son rôle, chaque jour a ses propres paroles. Ne dis oh que c'est bien, ne dis oh que c'est drôle. La paix intérieure est un fait de retour. C'est la moisson des actes et moisson d'un parcours. Celui qui sème la bonté récolte dignité et fierté. Celui qui sème les piqûres récolte les blessures. Le film de vie en soi nous revient comme un cadeau ou il nous revient comme un lourd fardeau. Que soit on est récompensé ou on est blâmé, le temps qui passe ne revient jamais. Notre vie est régie par les règles de la vie. C'est la loi spirituelle de notre existence en vie. Le temps est comme un épée ou un ripé. Les paroles et les actes sont des semences ensemencées. L'imagination avec la bonne foi peut être orientée. Le sens de notre vie et de notre responsabilité.